Había una vez un niño curioso llamado Leo, de 10 años, que vivía en un pueblo tranquilo. Siempre soñaba con viajar en el tiempo y descubrir cómo vivieron las personas hace cientos de años. Un día, mientras exploraba el desván de su abuelo, Leo encontró una caja extraña con relojes y engranajes. Encima, había una nota que decía, para quien quiera descubrir la historia. Leo movió unas palancas y pulsó botones. De repente, apareció una luz brillante, y Leo se encontró justo en medio del antiguo Egipto, frente a una enorme pirámide. Un grupo de niños vestidos con túnicas y sandalias lo saludó amigablemente. Con ellos, aprendió a escribir con jeroglíficos y vio cómo los egipcios construían sus increíbles monumentos. Leo se maravilló al descubrir que cada piedra era transportada por muchos trabajadores y que los faraones eran considerados dioses. Luego, la máquina vibró y volvió a brillar. Ahora Leo estaba en la Edad Media, dentro de un castillo con caballeros y princesas. Conoció a Sofía, una niña que le enseñó a leer pergaminos y a jugar con espadas de madera. Aprendió que en esa época la gente vivía con reglas muy estrictas y soñaba con grandes aventuras. De repente, Leo giró otra palanca y aterrizó en la antigua China, justo en una escuela llena de niños que estudiaban para los exámenes imperiales. Un maestro amable le mostró cómo los estudiantes trabajaban duro para convertirse en importantes funcionarios del imperio. Leo entendió la importancia de estudiar y esforzarse para alcanzar sus sueños. Por último, la máquina hizo un ruido y llevó a Leo a la época de los descubrimientos. Vio barcos enormes en el puerto. Una niña llamada Marina le contó sobre viajeros como Cristóbal Colón y Magallanes, quienes cruzaron el océano para descubrir nuevas tierras. Leo se imaginó viajando alrededor del mundo. Cuando la máquina por fin lo trajo de vuelta al desván, Leo tenía la cabeza llena de historias y aventuras. Corrió a contarle todo a su abuelo, quien le sonrió orgulloso. La historia está llena de maravillas, le dijo. Y tú ahora eres parte de ella. Esa noche, Leo miró la máquina y supo que, aunque no podía viajar por el tiempo todos los días, siempre podría aprender cosas nuevas leyendo libros y escuchando a los mayores. Porque la aventura más grande es la de descubrir el mundo y sus historias.